Alo fatu ma whawhiro ia turu nei tai au fau. E lofa malanga le lei o le tātou tua. Ma lo le soifua manuia ma le langi matafi pa ia maurunga le tātou ainga. Ia i ta mali ma whaina aunga. Whale tua foi ma tausi ma sa awau ma ta maitai. E o lava nei whanau. Ia vi ia le tua. Ia umal manuia o tau tiute ma o tau whaiva. Ia ma se foi o ngā luenga sa whenga i lewa iaso. Ia ona o le alofa. Mane anga le lei ma le wha mahauna o le tātou tua. E sisin taula vea i vai asontene. A whai le sisin tau afia o i nā tau te loa langa leo le li. A whai fo tau afia a te uto la vea ina. Ia o le wha mahauni ana o le atua. Ia le atua. Ia ma lo foi le on sa i whana wa onga o te lo le ua. O te le na umasuenga. Ia le fua. Te lo le ua. Tuaina o maile aso e te alo mailau whailonga ma ngā tuna i mātua ave o tau o McDonald. Ia mā lolo sa i whana wa onga, mā lolo le fina finau, ia le ia se me mo mas fi le mu. O le olanga nei, o le olanga e finau, a le finau ia, le se me ma whai o na maua. Ia mā lolo sa i te o tau whana wa onga, mā lolo foi mo le tiu te whai o nei mātua, whea mga luenga, ia mai se o le tapua ia o tau whaiwa whanau. Ia wa o mātou nei a o tau tae au. E nei si whana wa onga nei alu fia male balanse furutala. Ai le ulol men sa us furutala o le munga la ala e mau mai e. E whaftai ma loa le on sa. Vi ia le li. Hallelujah. Ia whaftai i fo ima whata lofa se o tātou ainga o woma paanga o e lo mafuta mai lunga o penga tawhailangi. O le tātou tū laule nei vi ia le atua whawhiro i atu mai whale launeu nei ile nei asamuri muli o nei fo i masina fau. Masina suma tasi ni o tau sanga. Ia vi ia le atua ma lo le on saima lo tene le li. O le la tau whae wiu le tātou wa onga ni paptisonga. O le aso iwa o le masina fau. E whaatino o tātou paptisonga. Mo i lātou umalawa lao tātou maftanga nei ia o le i papatiso. Ia o le aso tō na i le aso iwa. Ia e whaatino i nā i tātou paptisonga. A whaapea e maua mai le wha mautu ma maisuafa i lātou fia papatiso. A e whaisto o tele. Ona winga a mata tu las whaleile. To e alu e manesto na. Ia le whaatino ino tātou paptisonga. A o le aso tō na ina leua to whaina. O le aso iwa. Ia e whaatino i nā i tātou paptisonga. Ia o le la whae wiu la onga nei ina ia ma whai ona māmalama a tiri lava tātou i le whaatino ina. Ia male winga fo nei mai paptisonga. Paptisonga ia whaatuspa ia leo te taritala no tuai. E leo se paptisonga whaale lotu. Ia mo i lātou fo i o loo mai mo mai. I lunga o penga te whailangi. Ia mai le tū laure ne. Ia o le paptisonga lava ia leo loo a oina. O le paptisonga whaale tuspa ia. O na o onga le fionga pa ia le tua. Ia o le fulana tātou o le tai aure nei. Ina ia mawhai na o na umo tātou papatiso. Ia tātou le toi whaalongo fo ina o ina le papatiso. Nga se vanga na ue fo nistanga tai fo mai e fia papatiso. Toi a o ina fo ina ia lea. Ia lo na ha o ne loe e lausunga wane. Ua tātou mamlama umar whatino ina male winga na lain fai papatiso. Amen. O le au tū moni lava ia o le papatisonga i eilo na tāua. O na e moni lava e le mawhai e le vai on ave eseanga sala. E le mawhai e le vai on a whanau fo wina se tangata. Ai ai lava so tanga o le vai ma le maftanga ma le li. Me fo ila lea o te so sane tuai. Ia i le neitai au. Ia ma le neia sa ato na nei fo. Tō tala no ina ilmu ta upulela whai wiu. O le paptisonga. O le water baptism po le paptisonga i le vai. Ia o le tai au nei e fia tala no ina ia le marusi anga o le paptisonga. O le vai. Marusi anga o le paptisonga le vai. Ia le whapeotandi the power of water baptism. Ia o inala o le tau te fia whaasoai. E ia le marusi anga o le paptisonga le vai. E moni lava. E moni lava e le mawhai o na whanau fo wina i se tangata. E moni lava e le mawhai o na suia ai le o langotanga. E le mawhai ai se isi mea. Ai ai le marusi angala e i le vai. I le sootanga o le vai ma le tangata. E mawhai ai o na tātou la atu lunga o le isi fasi tepu fau. Pea umar vai.
Mela na ole fia whataratara no nei au sa atoa ia matau whai wi ua tuai. Ia, mele umi, on sai mai sina nai minuta ia se tos furu ia pe fast food. Ia, e tātou te whanangolonga le fionga pa ia le atua. Ile a fionga le lii, ele o iaini whateita inga. Ele o iaise whateita inga, ele o au mai e fo ini whateita inga, mai le fionga pa ia le atua, e ono papatisoina ai ta maiti. Ia a fai fo i o lo mai mo mai nisi ia o le foi tau te mamala ma umalava te mai te pepe umalava e masa nei tātou e whananau mai loa ia ona papatiso lola ia lea e ala i papatisonga whatuturu peitai ia i lea fiong pa ia lea tua e leo au mai aini examples e leo mai aini whateita inga po ainta mai te pepe sa papatiso i te meo tus pa ia e le whapela o te whai atu ina nei te whaua o whapesta ngata e mauaina nea onga ai e tustusi lima whaingona onga ai le ai mai le afiong pa ia le atua o lo a oina mai ai e leo au mai ai ni whataita inga o se paptiso ina o tamaiti o na o le nei le tu o le paptisonga le vai o le whailonga va ai o le tangata o Samoa whaatua tua le li o Yesu Keriso e le tamititi pepe la ia e le ilo Samoa e le ilo ia Samoa e le ilo ia whaatua tua ai pei o le winga le paptisonga i le paptisonga le vai mo le ua whaatuatua mo le ua Samoa o na luifo lo le ilalo le vai o le mafuanga la le lai ona le whaia tatu paptisonga tatu tamaiti pe a whananau mai ai mawhaina dedicate o na lai ele example tono tuspa ia sa tatalo whaamanuia is tasto ina ia ma tatalo i fo i lisi lo matua o le whataita ingala le nai au mai mo tamaiti ina ia mawhaina tu uina tamaiti lumo le atua le mawhaina dedicate la tau ma tatalo whaamanuia il whaifi au i le tup wa tamatiti le a o le paptiso ina ia ele o se mea whaila a whai tau whain tatu ti peite po ai po ai sa o ai se le ai e sili atu ona sa o le fionga pa ia le atua ai e ala ona se isi taimi ona o le se o le interpretation o le taimi o whalili wina lava tangata ia o le ase au mai lava le nganga pa ia le revelation sao e sao atus pa ia e le mwhaina se tus pa ia amene o le sina sosoani la mo tātou toi whaamanatu le paptisonga o le paptisonga lava ia mo le whaailoa hina o le aua iato le tangata i le maliu o le li malona tanunga malona toi soifua manu mai no winga e identify ei tātou whaatasi i ake riso i lona maliu i lona tanunga malona toi soifua manu mai o le ata funa leo le paptisoina o tātou i le vai e whapena ona o le whailonga i loai ua aua iatu tātou i le maliu o le li malona tanunga malona toi soifua manu mai o le alu fona Yesu le tunga mau i lona maliu malona alu tunga mau malona toi soifua manu mai e iei foi lona winga tāua e iei foi lona tāua mo tātou a nga ila maila tātou i le vai o le ata leo le tātou oi foi lano le vai ina ia mawhai au na tātou ua ai whai ni whatotua e le na le rifa a foi lano le vai ia whatofu le vai na pawana e whaia i le whatotua o le sauninga nei e whai i le whatotua paptisonga mo le ua sauni mai e paptiso e te aru sauni te aru ifo i le vai malo whatotua tanu ai i leo langa tuai e tanu ai i winga tuai e toi whatuina mai i le tangata fau ia e toi savali i le o langa fau the newness of life e savali i le tangata leua a wheo i eilo na o langa tuai o le ata le na alu Yesu tunga maulani na tu mai le loa le lititai o na ia o onga la ia sosani mai e mortau fai wina o la onga nei o le papatisoina i le vai o le aua i atu leo tātou i le maliu o le alii malona tanunga malona toa soifua manu mai lua o lo tātou o ifo le vai o le ngaluenga o le ngā wai o le tangata i le whatonunga Yesu a ia maana o onga malana whatonunga o le papatisonga la o le ngai o inga o le loto ngā wai o le tangata i a Yesu amen e le mawhai ai o na whaise whiwhiringa stangata pe whaapea
pe tatau wala so loa e tatau no papatiso e le fauna fe silingia le silesi faisana faiunga la so dad mama ora e se lua mafofau ya taita e tatau no tau tat papatiso pe le ai ele fai e se filfilinga o le papatisonga o le ngai oinga o le ustai o le ngā wai o aina tangata le papatiso ia o le fatinonga le o le ngā wai le o le papatiso ia le mafai fo na fa pe ia o te loe e ngana vainga le o fai te to dua matou ie 5 ile au nga iai le ai o ai lava tangata ai mai se tupulanga se fulu lua se fulu tolu se fulu fa se fulu even se fulu kausanga o mfai papakiso kele mau se fulu kausanga e faronga se fulu kausanga le makua ai fa su kausanga upura kaukala wa kawang kangu la ro kausanga fa furunga o le tulanga na le wo iai te lo tala Yesu fo le sa fa yaso ia le fa mau tu spaia ale li o to e pe o tamaiti te lo te mine ele tanto li o si pe o tamaiti wa mo e fe o lolo ka ma ku ka mai ki no ya ele fa ina sili ato na sa o fina ngalo Yesu na la un fa ina fa tu se tamaiti e ele o fa ina fa pe o si tu ai fa ile loto e se le mama o le loto tamaiti e tawo e misa nei ata tu vai foto tali e mo to tuli mo solo mai la pe ele se me o tu le pelo tangata matua tau upulo nei o le vaanga nai umatau sanga lai va e le pelo tamatiti na on tau i misa nei aka va fu ko e mo ko o le ako e mama tu la lo na ma fa fa a tangata matua ia e tau fa fanga tala i le tule mela na la infa mai Yesu e tau an pe tato tamait tato o mai la lo e pe tato le vo tamait e ia le vaanga ta ua ile papatisonga le vai ma le faolotanga e ui lava ele maua faolotanga pe a papatiso tangata ai maua faolotanga ia Yesu Keriso e mfaila no fa pes fa upunga o le faolotanga o le tuuina le o Keriso i to tonu ia te tatou o le faolotanga o le tuuina o Keriso i to tonu ia te tatou po le faauru faleina o Keriso i to tonu ia te tatou o le papatisonga i le vai o le faauru faleina le o tatou i to tonu ia Keriso e tau mai le se senga o le faolatanga por salvation o le faauru faleina le o Yesu i to tonu ia te tatou Christ in us but o le water baptism o le tuuina le o tatou ia Keriso so le se senga lana o nei vaenga ia o nei fatatainga foi ia le la tamu fai e fai lo atu ia tatou mai tau mai upu ia e iai le marsi anga o papatisonga le la atau a vatu sina fa atatai i le taiau nei ia vaenga mua ia o upu ia lua o le in ma le on a bon po le o totonu ia malunga o le winga la whamatalanga ona o le whaolatanga o le tuuina o Keriso totonu ma le papatisonga le vai o le tuuina o a upo tatou i totonu ia Keriso Yesu e iai la ne tana le fai e Paulo fai mai a fai o ia Keriso se tas o le tangata fo o le whaolatanga la o le au mai o Keriso ia talia i to tonu tātou al papatisonga le vai o le tuuina ato tātou i to tonu ia Keriso fai mai la le mau a fai la o ia Keriso se tas tasi la le mafuanga e ala ngata tau ai o na papatiso tangata ua ia Yesu ua po ua ia whaoru faleina Keriso ia te ia e la tana pe te lula e fai e whapea tai tasi ma Salamo ia Salamo ma ia tai tasi mpaptiso ina suafa le li o Yesu mo le whaamangaroina o ngasala i la le sila asanga nai maua i whai mai o na maua le o tau o le mea fua i fua mai o le nganga pa ia lea le sila le marsi anga le na o le baptisonga marsi anga baptisonga le vai o na e maua ai le nganga pa ia pe a mahe al baptisonga le vai e umaro baptisonga le vai awa e le mawhai o na maua le nganga pa ia without water baptism so e ta tau ona i tangata ona nga i baptisonga le vai ona yelso o tanga le vai ona nei o te fiatala no so tanga le vai man tangata ia wa le tau te loa umalava me tau tina lava ia tau tina ma le tupata maitai o le pe ama le 5% le vai le tino o tina o le tangata matua lava ia i le tamalo ia matou ia tama matua po
tangata matutua onos fu pasene o le vai e te tauna i le tino o tangata. Me foi la lea tatu loa io o le creation le atua e sena ta mai o le atua. Me foi la tatu vavai o over vai le tino lan me tupu. O tau o mai fuana o tau ave fa fore vai o fula uma ia alo fi vai o fula uma lima o over pasene o vai le tino o tangata na winga o le onos fu pasene ma le lima pasene mata mai te e fitu su vivo pasene o te fia tala nola i le marsianga lea mai o nā neila e whietara noa whapito o so tanga o le vai, ma le tangata, ma le mafutanga le atua, ma le tangata. Nā leunu whaongai le atua le vai a rifo i le tangata. Amen. Whaongai le atua, whafunga vore, whaongai le atua le vai a nofo le tangata. A o le i whanau mai. Whaongai le atua le vai le tino tangata e ola le tangata. A wā le ilo se vai. Toi whaongai le atua le vai a rifo i le tangata. Ia, toi whaongai le atua le vai e whai maata o le whamaina o le tangata. I le whengainga tuaila o le peruto menga o le whengainga lea Abramo, malona awainga umai le vao le atua le whengainga tuai, ai o le Papatisoga le vai, o le seal i le whengainga fau. The seal of the new covenant. So e le whatau waala le Papatisoga, ai fia tele ise tautalanga, na nei, ai fai tau nei sai au no sumantasi o lo iel fai momoma fai pualua lo whapea mai a wā ua i o ulunga lea nganga o le li lea nganga o Iova wana whau mai e tau ia ai fai tau ina la upu a mata fai mai ua i o lunga e iei lea manoa e ma fai eina fio mai lea nganga pa i e lunga o le se senga upu ia la vatu tau te amata ai o le in us ma le on us mai petelu tai tasim baptiso ina o tau ili salamo ona maua le o tau o le mea foa i fua ina mai o le nganga pa ia maua ina ua mae al baptisoga le vai le ase ata fataitai o Yesu na umalon baptiso Yesu le vai al wa elo nai le vai ai manoa lo manelangi ai fio mai le nganga pa ia peise i se lupe ia o le nganga pa ia le se lupe o le nganga pa ia le atua ai peise fai lo ilo lea ua fai lo mai ai ia o le ua fio mai le nganga pa ia fa pepe o na lunga sau mar si ufafonga o lo ua tali i pele le na o te alofa ia te fia ia te ia o tau whalongo iai ia mai lava la na ila o onga le leile na o le Papatisoga la le nganga ia o tasi le vaenga tā ua e le mawhai o na maua pe a tatou le o le vai a o lala mai las tangata e le i Papatiso tā ua i o le melea o le aluifo le vai e isi taimi o whaalongo i tangata ma le whaaso i tangata e fia Papatiso la tau ai o la tau mana onga fuilele whai mai la tau mai maua peanga i skako vai ka ke fia Papatisoga ke ma ke raku me kumoi kangaka ai vai fuilele e unuka nga sau ar ta vale le unuka male apostolo va ai ko le unuka vai ka ke ele fam kala mai peranga vai pe mama po se vai to po se vai kaf nga va ai ko le vai fai mai lo ala le vai na me la ka fia ele Papatisoga o i le vai le ele fam tala tu spa e po se vai ta ele po se vai ta fe po se vai to po se vai mama po se vai parpala pa or mela u fana u mele loto le unuka le aila o lo u vangoa le ko furo i le vai pe parpala pe mama pe kafe pe to pa or me ka u ia ko fulanga le fa longo fe au e ta u artof amen ta lo foi disi vai fai e ta u artof vai ta u artof vai si mai a o tanga tele Papatiso amen praise the Lord. Hallelujah. Ia wa ia isi le ufa o mo la to sua fa fi Papatiso. Fa mai la to mau. E moni lava sa Papatiso mo ia al mela ia. Na no to Papatiso le mas fa long po la tau le me ufa. Ia ai fa fitai le tua mela le vi ia le tua ia o le o tatu o ina. O le fa fo mai le si vanga tau tu so le la u sa vali tu lava i so se mea lava e tau mo Papatisoga. O le taimi lava the moment, o le taimi lava e aveile olo tangata moleli. O le taimi fo ina e a fio mai e matalia tangata Yesu ave to tonu ia te ia. O le taimi fo ia naitas e tanga i lo male nganga pa ia e to tonu o le tangata.
O le taimi lava e ofo ai le olo tangata mo le lii, mai e whape atu a fio mai e lo loto, o le taimi ale na e a fio mai ai ma le anganga pa ia I to tonu. I to tonu. A iai la le si mele overflow e ta tau wai ona iai le anganga o le atua lunga. I to tonu mo le ngā ruanga whesuia ina o le tangata I to tonu. O le iai o le anganga pa ia o le atua e lunga o le tangata, o le atana o le whaata e le ina o le tangata. Overflow. Mai te lea I o le tāua I le ngai o I mai o le nganga pa ia. I to tonu. Ma le ngai o I mai o le nganga pa ia. I lunga ia te tātou. A tala no le nganga pa ia lunga, tala no le whaunga I lilo fia o mai tātou, tala no le nganga pa ia tonu, o le ngā ioi o le nganga pa ia whaile swinga I tonu, a e transform o tātou tangata I tonu, ma fufulu o tātou tangata, ma whaama mā o tātou tangata, e le taitai a mā, malama upe whape whion whaie, pauar mea ia o whātua tua, o laua ngā ioi le atua sui. Tati whaalongo toi listaimi, wata le toi fia whaia le mele sa ta whai mua mua, wata whaalongo toi lo ta mawhau o sui, o le mwhai ona to toi ola le mea, o le whainga tāna toi alu toi ola le mea sa taula I mua mua. E le I saure nganga pa ia, ta ilo ta lima ma tau wa o ta ita, ai e o ko meki levo na ta whaalongo ina, wata le toi fia alu ia ua umafo inga asu, waka le ko fia iai fo inga mea, umafo inga kaimi, ia e ka keke ia whaalongo kunga o lafo se upu mamafa. Aisa, ai saka iai o, saka sa whai e lungo fo upu mafa, saka sa whai lungo fo e ta wemu, saka sa whai lungo fo o le whaingo news. Ai waka whaalongo aku o sui, waka le ko fi iai o le ngā luenga ngā le ngā pa ia, le convicte le ngā pa ia kangaka kai kokas, o tā tau foila, e ngā ioi le ngā pa ia tonu e sui, ai a fio mai le ngā pa ia lunga, o le whaunga ngā ke le mwhainga e ku, e le mwhai e tātou na tu, o le tā ua la le mene, whai mai isaia, wai o ulunga le nganga, wai o ulunga, e le whai mai isaia, le ua tonu e tau le nganga, wai o ulunga le nganga o le li, wa whaau mai e tau, o le whaunga o le me whai lunga, amene, wa whaau mai e tau, ia e alo ea, e tā lai, le tala le lei, a tātou mata lai le fio mai o Yesu, malana sau le Papatisoga, awa o le mea moni la waia, o le ase mea, nā la io nā ru Yesu le vai, ai le o Yesu tangatanga sara. O le ase mafuanga, nā la nā ru Yesu le vai, ai le o Yesu tangatanga sara. O le mea mua, ia mawhai o na fufio ia valo anga ma perfetanga, whaatatau I le tamai mā moe Yesu. O ia o lo tātou whaataita inga, o ia o taula inga o lo tātou vai. E ui lava laina le aisana ngasala, ae na ui le vai mō tātou, lua mō le whaataunu uina o valo anga mai le whenga inga tuai. So ele ia rufua la Yesu le vai. A whai o Yesu a wau te loa ana o Yesu e, se mango kere kai o le vai. Aisia, se hui fwoi ngara au ngasala le vai a au ia mama. Ae ngā aru Yesu le vai. Ia mana tua foi la, ele ia sisi o tātou sili atu lo Yesu. O Yesu ia makua I ife I arke apuru. Ia ona tangata I keimi e au whakase ma mea lemanga o arke apuru. A o lai ne fia papatisoga e whaftaile atua, whaftaile atua o ia o mai al manu malo ia te tātou. Tālu Yesu ke riso. O le mea la lea, ele ato e whaitonu tātou ma te apuru. O le si vaenga tā ua nei le o manatua, le wha manatu mai le anganga. O le alua Yesu le vai, ma au mai le anganga pa ia I lunga ia te ia. O na si la fia le leia le atua, e iai, o le au mainga o tangata la rangi, e le tau le tangata ma leisi tangata. O ai le tau ma tangata, o le anganga, o isi fo spirit. O le aikia la le atua, a le aluifo tangata le vai, e le mawhai tangata ona ia maua le spirit, e whaasanga tau isi spirit ia e tau ma tangata. O le tala ia tu spa ia whai mai. A wā tātou te le tau ma tangata. E lea whaina poaina e tau ma tangata. E lea whaina poaina e wā a tātou wawa aina I tangata ia hita ia tātou. E leo ki apolo. E leo ni anganga. Kau ke wā ia kuasa usa saawa o le tangata saawa ka kongu ala le o le whai angeia ukana. O le kanga kongu la le o le mui mui angeia. O re kanga kongula, tau te le o vaai ni anganga, ai te iloa. E le o re tangata na lef, tau te tau. E iei le spirit le tu o tangata na. O le hui mai tangata na.
Ai alu ese nei le spirit nga. Ole le leio sina tangata. Te lua tala noa, ia te lua toto e, ma lua tali e. Ai sau lole evil spirit I kuar kangaka kako maka lole e waliu. Waliu, waika ya oe, wa akingu, wa le fia aka, wa sui a koa. Sila fia lai le atua, ilo na lava poto winga ese, ma le lo loto lo na tamai. E ta tau ona iai se anganga. E ne mawhai o na whaato ila loina nganga I e tau matanga. O le mafua anga foile na, e alai o na rifo tangata le vai, ina ia ona ia maua ina le nganga pa ia, I to tonu ia te ia, e mawhai le nganga le to tonu o le tangata le nganga pa ia, o na whaasanga tau I le nganga le sau le tu hato o le tangata lea. O le tala ia tuspa ia, a wata tau te le tau matangata, a e tau te tau mamenei o ale isili, o spirits, o faipule, o spirit, o ali o pouriuri, o anganga fo, ia a toma anganga le anga I mea o le vani monimo. O le upuna I e tu se efeso mea o le langi, ia e o le ngangana saola iai, o le vani monimo, aisa, langa o le maa lo sa tani whaatu le vani monimo. O nganga le anga umala le vani monimo, o a sila la iai, e tau te tau maali I sili ma faipule maali o pouriuri ma te moni, ma nganga le anga. Ele, o saola na tuspa ia, a ia tātou la, e tatau ona ia tātou, ele ngata e tatau na ia I tātou le nganga o le atua. Toe maala malama I tātou I lona si ufafonga, ina ia mawhaia I tātou, ona whaato I lalo isi a nganga ia, e ui ma isi tangata. A ui atu la le nganga o le atua, e ui atu fo I tangata. E mawhaia I tangata ona whaasanga tau, ma whaasanga isi a nganga, o lai fo I ui, a sau le nganga o te apolo, e ui ma I tangata, a alatu le nganga o le atua, e ui atu fo I tangata. E mawhaia I la tangata, ona whaato I lalo me ia sau ma te apolo, e ui mai le stanga, e ko ui, e te te tonu mwhainto e ui mai ai la uo pele au. To ui mai au ainga, to ui mai ai e tau te masani ai. E le mwhain sau se stangata e se ke le masani ai ui mai ski apolo, le e ui mai ar kakau lewa kaku masani. Kau ke le ia, kaku wha le. A le la whalangolongo mai ki apolo ia o onga nei, o le tasi na mafuanga leinga malosi mero Papatisoga le vai, ina ia mawhaun tātou maua lea nganga lea. E mawhai iai e tātou, na whaatou I lalo I siang. Mea sos tangata lava lau e ile nganga o lea tua, sori, se mamala ma le lei ai kia o lea sa uai skangaka. Aisea, ona o le eilo le lei o tangata o lea tua, e le o le tangata lea, a e iei le spirit lea e tala noa mai. Pea tala Yesu fai a Petelu. Mai tala Petelu ia so se mea lava te iei mai Yesu sa kāngie. O lunga e whaitau na wha mai Yesu ia ele o sisini whaalia tu ia ti o le nganga o le atua. O Simona oe ia o te atia ela o kālesia lunga o nei papa a so soi fola I titi a lalo whaitau o mai Yesu satanie. A lai whai a Petelu. I le wa aia Yesu ua le o Petelu le tala no mai. A o tala no mai satani I le ngutu o Petelu. Whapena fula tangata. I le tangata iei le nganga pa ia o le atua e tasi ala na waai so le ukarangoa mai ke mongi di ia oe. A wa o te iloa a whapena tangata satani e a lai whai se tangata. O te iloa e whai singa o ngā me o te iloa e pe uma kākisi masi o whai mea lo whae o fia o ngā o le kara lenga whai. O le hane mea ke o le kara kaka whai mea o mai wa o sākaki. Ia o Yesu ia, ona ua waai sa o Yesu ia satani. Lai tu mai a Petelu. Le lau whai mai lo Yesu, e te le o loto mea le atua, lai te loto mea tangata. Le ala na whai o Yesu, satani, aru ia o i o tua, wa sau sa kangi ui mai a Petelu. E ma whai ala sa kangi, ngā ui mai fo i lesi kangaka, e maasangi, ngā rua whewhi i whakasi. A wa o Petelu, o tangata e pito tafo Yesu, a le koi ui mai sa kangi, kau kara sa o ala Yesu ia satani. So le tā ua la le mele o Papatisoga I le vai, ine mi whaim tātou maua le anganga. Maua lo tātou le nganga, maua tātou le mausi anga, maua tātou teita inga, maua tātou whasinonga. Tau ke sensinga I ko kongo kako, le me tātou na whai lea teimi o le tali atuai, wa isi kai me e ki kifa mai il mau tangata ai ka whanongo longo kua le kali e kaungkani ai,
e whaasingo mai le anga, mai le tā uana paptisonga le vai. E nene te foi lau whapea, e ok, loa ngā o whai au le kausia kānesia, e au ngā uma mō tātou. E au ngā uma mō tātou. Amen. Tau te whalongo ina, te inga, o le nganga pa ia lea, teimi ma le, a o whera whai totoa, ui mai le paptisonga le vai. Amen. O le tā uala na ai, e ta tau o na tātou whaia le melea, i le whaa tua. O le teimi lava tātou tutu ina tuai o tātou wola ia Yesu, whauru whale Yesu i tonu ia te tātou, a tanga fōi mare ngā pa ia, i to tonu ia te tātou. So sesi arau o mana taria Yesu, lau ia oile ngā pa ia. E ila lesi whamanu yanga le totoe, toi o le whamanu yanga le ngā pa ia le overflow. Ia mafu angana e leiona, ma whai istangata on tau tala i ngana ese. Overflow. Paptisonga. Mana tua foi la paptisonga le nga. Ua full immerse ka kouku sau le ua mangoto tātou whateta inga a sau nesta mai titi fo e tuiso na la e tu lope e turiti mona fo le. E ma saino whaitala le sole ngā ua follow uma oe le ofuari. Kusau la ua alu tangata le to tonu wa te le atu le ofuro ia. E whape nane ata paptisonga. O le lilo fia a tōre tangata le vai. E whapena foi il paptisoino tangata le nganga pa ia mai tu mai lo no se yo ia lo fio no mai o li lo fia uma ia po o lo fia ia i lano ole paptisonga le nganga pa ia a ola ina tatafen melia tal vai no le tau tele yo o tu ia le o tau sina tala e tele a fa ilonga va ia tau te va ia ai ole ata le paptisonga le nganga pa ia ole lilo fia o tangata le vai e whapena le lilo fia o tangata le nganga pa ia e papatiso ai whamai wa ia ulunga le nganga le ole whaunga mea na tau te whaalongo ina ai ia whaamanu yanga ese i lea teimi ma lea teimi vola tato mata isau ninga ai o na tupu mele tau te whaalongo ista ngata pe lai ata fu le lai tari e lai ata le stangata ata Fiu kau whakera. Pena wa o ngai le ngai pa ia fore. Ia le stangata wa kungora ka vale o le skaka lai mo mo. Lai mo ata to mai tawina nei me. Se pe on tangata le anga u. A tonu o le va ainga fa pena fa longo ai tangata ia le wai e kanesia. Malato mai tawina ai pe ona na tangata ia. Na mafu oina faila totala wo ona na tangata ia le oina Somalia fese me Somalia ai ona ai tangata wo ona na nei tangata wo mafu fika tangata nei ona ola to wanga ola totala o me sa va ai ola to mat e o mai fuila termine te lo ava ai fo tangata le masani e fa pe na fo ila to va ai ata to ai ata va pe ia se mali ai aka ai te loa si la tulu maari o rea nganga pai. Si lia kule maari o rea nganga pai. Amen. Ia te au fo ia ile whaonga ina o lo o tangata si au tama i tangata rea nganga pai. Ele atua. Ele o aus tangata whai mea maari. Au nofo pe to tono lo a inga ma me umalawa o aus tangata o te te au le winga fo le pe maa. Ia tala no fo ia le ni o winga mali e fo ni ai na paulo le temi o te tulai o te whaalongo ina i se mea e ma whaiena na oso tu se tala pe mali ai ona o le nganga pa ia ai ata tu tala no nei o te le whaifale e tu whamormor ai ona o le nganga pa ia mali a o fo ila na whaiatu se tala ia e fai atu lava le tala i le teimi lau o whanongo ina i le tala e au mai e alatu e pe e maali ai e le ona o le nganga pa ia o le nganga pa ia e maali o le si lava henga leina malo sina melo le paptisonga le vai ona o le paptisonga le vai o se ngā luenga po se ngai ngoinga e fai le tino i le tu le tino po le physical realm e tau te wā ai umatua ua fai le mele ua whaatofu raro tangata toi whaatulai mai lunga o le physical realm le whaatino ai i le nāwa henga i tū i le tino po o le mālo wha le tino po se si o manga wha le tino le whai inga ruanga lea e ye le connection o le mele a ngai i le si o manga wha le ngang po le physical po le spiritual realm i le whaatofuina o tangata e ye ilo na winga marisotanga i le tū wha le nganga
e mawhai ai re tangata o na savali le ona toi fuota ina. A mana tua, ole vai, e le mwhaino taru watu masata avenga ngasala o na fufuru ai le i le vai. A ele so o tanga whale nganga o le rifo le vai, mane ngai o i mai o le nganga pa ia. So se teimia e tofu o le tangata i lalo le vai, o loo include ai mane nganga pa ia na te whaia ngā ruenga lea, o le fufuru ina, o tātou ngasala matuu ai le vai. Ono le nei le tu, o au ngasala, e le mwhai e le vai o na fufuru. Ai o le taimi e tofu ai o le whai no ilo au ai atu le mario i le li. O le taimi ana e tasi e ngā ioi ai le nganga pa ia le. E fufuru tātou. Funa e tango nei e setu ni en tangata whaila tau tinonga. Ia e ofo ia te au e taimi na upapatiso ai. Ta te alua e lunga se e ta whanonga atu piuo. Piuo maa piuo. Ko se furu o ka kilo o kaiminga. O maa o ta tino. O pa u e se akuru mau a venga e se ese ka wherua i maka ika leo ranga ngi. E whape nā le winga o le mele, e eila le marsi anga, ma le so o tanga o le itu, le tino le o le Papatisonga le vai, ia ma le itu whale nganga, le siusi o manga whale nganga. E mwhai an tātou sawavari, mai le Roma e walu whai mōmua, o le nei, le aise whaasala, ie o ia ke riso Yesu. Le amatanga le na utana no tuai, o le whaolatanga, o le tuuino ke riso to tonu ia te tātou. A le Papatisonga le vai, o le tuuino tātou ia ke riso Yesu. O ela o ia ke riso Yesu, e le o toi whaatari mai se whaasalanga mō oe. So stangata lava o talia Yesu. So stangata lava. Se ua ia ke riso, o le tangata fau. O le tātou o ifo la le Papatisonga le vai, o le atale o le tuuina ato ha. Ia ke riso. Amen. O inala le tau te matamata e whamai, o ela o ia ke riso, e le se whasalanga mo i lato. Ma nino ia la mainga le whiong pa ia le atua, o awala uma ia wa o mai le whiong pa ia le atua, awala ia tau te olai, ma tātou sāwhanga i le manu ia ma le hola e whawawau. Le wa o mai ro tātou ni o Isu Kristo mai, o le nei, o le aise whaasala i e o ia ke riso, o e le savavani i le tino ai nale anganga. Ai manatua o le tuunga mau vai lea o le whasiotinga ma le ata o le tuuina iai o tātou o langa tuai. A o le tātou toio ese mai nei le vai. O le ata lea o tātou savavani le o langa fau. Mai la polo le kalesia lea. O tangata ia le o toi iai se whasalang. O e le savavani le tino. Fa mai la apostolo e ui lava ina mātou iai le tino. A o la mātou savavani e le wha le tino. O le ata monia le o tātou foi. Tātou i le nei tai hao, ma le o langa foi o tātou, o le tātou te le tino nei, le tātou te iei si o manga wha le tino, whaina e whaatalo wha mai o whaatalo whaatu, e se hai mai o se halo wak. Ai, i le si o manga wha le anganga, o lo tātou wola ina le si o manga wha le tino. Tau mau mai. E ui na tātou iei i le tino le nei, a o la tātou savali, e tau te savavali le si o manga wha le anganga. E ui na tātou papatiso le vai o le si o manga o le tino. Ai o le tātou toi tūlai mai. Tau te tūlai mai i le si o manga whaelenganga. Tau te sawa vali e fou. Tau te tala ua fou. O tātou winga ua fou. Langa o le savali whaelenganga na. O le tāua le o le tātou papatisonga le vai. Tau te mau ai le marusi anga i tu ato le maalosi le tātou te iai. E empao ai tātou le nganga pa ia. Ina i mawhau tātou wola manu malo ina leo langa nei. Ai whaafonga nei la whionga pa ia lea tua tusi Iohane Apostolo. Whai mai, o lo tātou manu malo, o lo tātou whātua tua. O lo tātou whātua tua. O le iai o au le lalolangi, ma lo tātou iai le lalolangi nei. Tau te manu malo i lo tātou whātua tua. O lo tātou o ifo le vai, o le whātua tua. O lo tātou o ae nai le vai, o le whātua tua. Whātua tua ua tanu mia le tangata tuai. Whātua tua ua uma i winga tuai. Whātua tua ua uma i mea sa o whaia. A le usavali lo langa fo. O le tātou iaila le langi nei. Tau te manu maa lo i lo tātou whātua tua. Nā sau le apostolo Iohane. Whamai o le tātou manu maa lo fo i o le tātou whātua tua le. So stangata la wana e rifo le vai. O le whātua tua. So stangata e oloma soifu o le whātua tua. O sa uninga o Papatisonga, elena o se mea tau lava ina whatau nuina. Ai o lo o iai whatasi ma le nganga pa ia, na te whaia ngā luenga le, o le fufuruina ma le whama mahina o tātou. Nā e te sila fia le leila. Leo langa fau ia ke riso Yesu. Say amen? Hallelujah.
I le olanga fo i o Yesu, sa ia le whaia ni vāvenga, ina ua whanau mai. I le amatanga o le ministry a Yesu, na umaron baptiso maua le nganga pa ia, o na mawhailo le Yesu nga perform miracles. Me umalawa na, se le olanga fo i lau tangata, e mawhauna e vaia vāvenga, e mawhauna e vaia le olanga fo, e mawhauna e whaia isi mea ma tātou, whaia ni mea sale o tātou whātūtua, pe a umon tātou papatiso. Tātou maurole o le papatisonga le ngang paia wau te loa. Ese papatisonga le vai, e ei fo i papatisonga le ngang paia. Papatisonga la na ngang paia, e matua i mana o mia lava, e i tātou. Hallelujah. A e sila le lei, se iso anga lau tusi le mātai o e wha. O le urua i la unga le Yesu, taun uman papatiso. Umaron papatiso Yesu, o lana la unga mua le, popo i la unga Yesu. Fai mai lana la unga, fai mai upo le, e fai upo suma le fitu. Fai mai, talu mai ai, na fua o na tala i atu e Yesu, wa whape atu, i na salamo ia o tau, a wā ua lata mai, le malo o le langi. Vai, ngā paua leo le upo la unga amata Yesu, salamo ia o tau, a wā ua lata mai, le malo o le langi. Repent, the kingdom of heaven is at hand. Antato mata la ile fatinonga le papatisonga le vai. O le papatisonga le vai na ui mai Yesu. O le anganga pa ia. O le salamo. O le fatinonga o le salamo. O le rifo tangata le vai. O le afio mai o le anganga pa ia lungo le tangata. O le maftanga la talatana tangata ma le anganga pa ia le marsi anga i tauna savani iai. Atato mata ne yo langa o tele o nei tangata whaolaina. Memo mua fone e mai tauina. Tele o nei tangata o umontaria Yesu. O le se tūlanga foile o le low ia o le standard. Maulalo i tūlanga iai. E mawhaia e lantou tu sa ala ilo loto ai loto whaolaina. Ia ai o lantou winga e tas. E leo Yesus winga. O la ilo loto whaolaina. La ilo loto tau o whaolatanga. Ai o la tu tala la vala tasi le usui stala o la e mafai la tu na fai tala tu ai e le o yeise ese esenga o le o langa fo ia maulalo le o la fa o la ina maulalo o la alo na mafu anga le o na maulalo le o langa o isi keusian wa isi keusian na o le loto fa o la ina ta o fa o la tanga ai tu sa le alo so fu mar so fu tanga ta o la le or se loto o le fisiri ke le o le whangongoang ke le nga, o le hanu o tangata lotu le whaolotanga, a o lona soifua, e tutusa ma le soifuanga o tangata e le lotu. O le hale na mafuanga, e le o mala malama i le mea lea, e le mea tau o le salamo, fai mai o ane e le se ua lina, fua mai ni fua, e ta tau ma le salamo. O le o langa leo tele o tangata, e tau whapena, ai o le mafuanga fai mai Yesu, salamo, wala tangata mai le malo le langi. O Yesu la. E le ulo tangata. O ia leo sau mane malo. E sala mo lo tangata. O Yesu le na sau fa mai tala valo anga ina ua. Ai le ifana mai fa mai. E ilo na ua le malo. O le fio mai la o Yesu. E le ulo tangata. O Yesu le la unga. O ia foi o le malo. E il tangata le malo. O le malo le ua sau. Sau mai Yesu. Fai mai Yesu, fai mai a Isaia, e ilo na ua le malo, e le ua o Yesu le malo, e a fio mai la Yesu ma mai le malo la langi. O le malo lea, e fetau i ua o tangata malava, e ia iau, e ia oi, e ia tatou. O le malo lea tua, a o le malo o lai to tonu o Yesu ke riso. E a fio mai o ia ma le malo, o le fai longa la lea fai mai Yesu, me mua, salamo. So stangata e fia, tu ia le malo e ta tau on salamo mua o le fai longa o salamo o le rifo le vai umaro le vai ka ko sapi lo le i famnianga nei tu atu pe o montato baptiso le vai o le mafuanga la lea e le matua i mana o mia tato baptiso le vai amen o Yesu fo ia na ui mai ia il baptiso le vai e le ui mai o ia se si awala e le sa Yesu o sa tau le sa Yesu ia sosoani lona ainga ia tupu o ia e le o maua na tuspa ia profesa ia Yesu le lusu iwa tausanga profesa ia Yesu le tausu tausanga
A me mau tino asa ia Yesu o na mātua le tino nei sa au nai, sa nofo ai, sa le lope sa anu ni a o ngana tem ele o au ili lia tuspaia, ele o tau mai fo tuspaia po fese Yesu, fako ali ali mai a Yesu ina ua amatala na ministry, ina ua halu Yesu e, alo e Papatisoga Ioane. Umaro Papatisoga Ioane, sauloa maua Yesu le nganga mawhau ia te ia, saunga naulan Papatisoga, se iho o mai teimi nei, ilan au nanga i le tua. O le whaatino ina o lana ministry, ia le ho o mai te mine le nga yo ia Yesu mo tatou. Ai mo tatou ia o taria Yesu. Ai ni baptiso le vai. E te leo so tanga o tatou ma le vai. Amen. Tau on tatou whaatanu wina. O le baptiso nga le vai, o le ave eseina o tatou angasala. Ai o le ata o le whaato i lalo ina o tatou na tura tuai. O le baptisoga le vai, o le ave eseina o tatou wangasala. Ai o le ata o le whaatoi laloina o le olanga tuai. O le tatou nā tūra hangasala. Na winga o le nā tūra hangasala, lea e whaatoi laloina i, matua i malepe i lalo le vai lea, e le toe ani i lunga. Tatou lo le leia o le vai le fai e se fia potosis. Po ai tangata manawa i fea, o ai tangata whangota i fea, e le whaia sona fia poto i le vai. Amen. E ifia i le vai. A tatou mawhau fui la whale nganga, hallelujah, i le tala Yesu na whai, so tangata e whanau, a le whanau le vai, male nganga. E le mwhai ona sau, e le mwhai nei loa, le malo le tua. A tatou mawhau whale nganga fwila i o tatou tangata. Ai se i o waruifo na nalo le vai, ai mo sina se 4 minute. Ia le lope to a mai urunga wole ai tatou wa uma. Ona e yere marusi anga le nalo le vai. A tatou mawhau whale nganga i o tatou o langa tuai. Ua lai o na ui mai le atua ma le aise si au wale tu ui ai whao ngā le vai. E ala le Papatisoga. Ma le tala Paulo le whaile kalesia ko nito le ui mai o Israelu na wifo le vai sami ula mea umala na ui mai ai o le ata o Papatisoga o le tanu mia o le olanga tuai. A whaila o olanga tuai umai tu ui lalo le vai. O ke ofo ai koe ola. Penga o ka ika whaile ola a ka alula le vai ka ke le ola i lalo le vai. A maia o se whaatusa o le ata o le tanu mia po o le tu ui na ai o le natura tuai o tangata. O te loa to o tele o tangata Papatisoga le toa e yali lunga se natura tuai. Amen. Le ase so tatou le se natura tuai. Tofu ma tatou ma natura tuai. Pa do le teimi lava na tatou maua Yesu na fasi o tia i loa ma whaaleo ngā ino tatou natura tuai. Ai au maile natura fou o le atua. Ai o le wha maoninga po o le ata waaia e whailo atua i tangata. O lo tatou o ifo loa la i lalo. E tanu mia i lalo le vai. Sa vali tangata i le o langa fou. Amen. O le ala fo i la leo le tamu whaila vai. O am wha mamalama le vahenga nei. O le Papatisoga le vai. The power of water baptism. O na le maua tatou le manusi anga. Ma le whamundianga le nganga. Pe a whaile o tatou lalo le vai. O le Papatisoga le vai. E tatau o na tatou o uma tatou Papatisoga le vai. O Yesu fo ia na whaila na tala. E tatau lavona whaatau nuu mea tonu uma lava. Fulfill all the righteousness. Longa winga e tatau o na whaatau nuu mea tonu, o le mea tonu ma le mea sao le tatou Papatiso. A whaina e tatou te whiwhilia Papatisoga, o le ale sao lola. Ai o le Papatisoga, e le whais tatou whiwhilinga, tau te o uma, mo ele i Papatiso, e te taun tatou woifo uma i lalo le vai. Amen. Ia mo tatou la ia la sauni Papatisoga, vaiaso son tua, astona i lona lua. Astona i lona lua suiva ia a fa mau popo tu tatu o Papatiso fa sto tele ona fa ngaina ni aso se lua talo fo ia ile tu so mai a sauninga nei o sakramenta o sauninga fa pito o Papatiso o sakramenta no inga o se mea e pa ia e amana ia le tua e ona le tua ona ia na amataina ana le amana ia ina le tua ele fai Yesu fa te inga mo tatu la me la tatu fu e fai ele iu ia Yesu ai ona na u ia Yesu ia le foi la tau na u ia tatu
o le whaamalosi la mo tātou o ele I papatiso ia tāpena pena leilo fina ngalo o lo loto ia aune to suia lau whaiunga ia a ia eiloa o le a tele nisi whaamanianga I te maua pe a tātou o ifo lalo papatisonga vai ia o le a o onga na neitai au so swane tuai mo tātou o e ua sahaune e papatiso ia fa ato to atu ma to vatu sisi ti mai na nei lunga o penga ta failangi a mese fo na nei tātou maftanga ino fali o le ato tu ina atu ai sisi a onga lei mo tātou ia o le tātou sahaune tu lolia ia tāpena pena lava ia le ainga ia o le loto tangata ia au fo ine I fatau va ia tātou wa istangata e papatiso nei e ai fatau ato I mafofo le lei fo le sistemi mai lo le la fatau atau tau sao le lo mafofo o to via papatiso lola nei o neia tau te faisa sao ia tātou manatua tātou fasiotia I o tātou o langa tuai o le vana o tilo tangata tuai a o le fai longa e lo ai ua mafuta atu oi le maliu o le li mai tala atuspaia mai tala polo kalisi Roma a fai o fatasia I tātou mai e le fatuse lo na maliu wa tātou a wai foi le fatuse lo toi tu mai toi soifua mai Yesu toi soifua mai foi tātou I le ona fo te lo tasile me tuina na fo istangata ona la ele I o le vai ai o te loa o le a te a umai I le o langa na pe a tātou wolo le vai ala le papatisonga ai mo tātou le papatiso o le whapitoa nei mo tātou le papatiso o le papatisonga foi le ini e whatanga ina o ai lewa tangata matua o no Yesu no papatiso tōsfuru on tausanga ia o te loa ona o le tuspa ia ma tangata ia e nawa I taimi o tuspa ia o le o langa tala vau o tangata e nā taimi o le tōsfuru tausanga amatai le peila o tātou tōsfuru tausanga e tōsfuru tausanga o isiu wa moso e ata ia au isi tangata au tuspa ia male unga tupulanga taimi lea o tōsfuru tausanga o tangata nawa I taimi o le tala voule o ia a mata ile o langa tala vou o tangata ia o tātou ia e wa a mata ile o langa tala vou su whatausanga su 5 tausanga ia o tala whea ngai lavona papatiso tātou tupulanga tala vou fai leisa whiwhilinga te lua wha vai ia tātou pese alol pese vui lele tō whale lalo langi ia whamanu ia le tua te lola tātou o le mana onga whapitole mo le nei whai unga nei masinga hanga atu la matanga masino fo o tātou papatisonga o le sau ninga whapitole sakala metal melea o le papatisonga sau nia le tātou mo le papatisonga ia mo le mafuta a tili le ata ia ke riso Yesu family foi tātou lo mai mo mai a fai te le papatiso ia so taia ne lau foi au papatiso a fai o mai mo mai o e fu fai kisi masi mai sa mo mola I so papatiso ina oi ia ona e halu le te fal kisi mas o le o tana no sa o tu lava tātou wompa anga a fai fu sa ta faunga te anga I mai Samoa ia tu vai mai lo Samoa ona e sa lo le papatiso oi fato e halu e lo le lo ainga il kisi mas ia family le tua mo tātou umalawa tātou ainga ia o le papatisonga mea lava le melea e taula I tātou nei vai tau family le tua tātou ainga ia ai family foi le tua ia I tātou lo mai mo mai ia silo na vi ia le tua lo msosan mai ia I tātou ia family le tua nei tai au sofa Yesu amen foi tātou tula